Hai norona ani blogo lamsogo joto hingke ang paisok bejak Chennai o hingke pai tini hingke kisa gurilaini ene okromani norong nai tongde seng tak map na biri thang tongo yang o ko chini dol tongo bo seng je paine borok hingke age je samtangmani borok bo tongo hingke angke bokha tongthokya angoi tongkha tama bangkha saimaya ang puila baire faimase boisao tongthogo nai ang berai kha ja beraimani jaga rogo thang thangoi bokha tongthokya baikha ba tongnai hingke buiba sapta kaisa rok tongnai je 2-3 din tongoi de hingke haina thigo thanga nangka ang ke to tongmaya ekdom salthangi phaikase bokha khagama kai thayo tai tama sanai sakam mane kotako kang phaimane relo bo kap khai bano nok khatangine ani ama babo tai ani joto poribar tonai rok borono ganarok naine nai thujaka angke bas sasrai khaidi ar norok baire phai bahai nangjak sari mane first time phaikale bahai ke ma tong apirok sanan tapok de ganai de norok bo kisa hingke emne bio lai thingno tongo naithokman rok ani bokhalai jesuk pano guri ditos tongthokya ang tamojani ongkha saimia salthani phaikase khagma phaiseng haigema tonga seng joto sini parani mang o seng je norok tak dol nogoi tonai joto sini parani borong mang mane para asuk sajata kisa hasal no ang nogo thaine ne wansok tongo tak emne to ang nogo thanai ne wansoi tongo mane tongthokya mai rok chamaya amtoi khema tongo boi mai sari bunang ni sajuji samya tomajani ongkha yang ani makhang naila tomasuk ba mijil kha kolom thine makhang je phunogan musuya amtoi hai ika yang ge সমুদ্র naithotoken tongo tamo khanya angle tos tongthojaya buile khuchi ekdom tongthomani korai rok tongo yang dol rok hingke norok to nokhona ang bosok guri kha aro bo guri jakhai bono bokha tongthokya samung berai jate samung tangnai ni phaiman no hingke tini kha ang amano phungayo kol khai saka sawine kaboi no sakata nogo phair musugo onek khatangka amano ani joto nogo poribar tongnai borono joto khatango para bo khatango tini amano kol khai saka kaboi anya rang tongmani paibe thangka angke amano rang saroi 5000 mangkha angke ombai nogo phair nai tongkha tini 7ta o train tongke ang sia dakini phaijaka station o tak 11টা 49 বাজি tongo train a phaijak
বুঝলে পাইকে যেন টং সাইমায়া আং তিনি অনেক তারপরে অর টংবো আং ট্রেনও ওয়াইসে কাবই ফেকা ওকে তাই অ জায়গা ফাইবো সাল থাङै फायखा आंखे मकल मुक्ति खालाय माने अनेक बुखा कष्ट दङ इनका माइसाबो माइरक साइमाया बैसारेनो साइमाया के तामजना ताई साइमाया बुइबाबाखे दं अरो माने नंबाटा आबाह जे मनामो माने कसो कसुम आमतिरकता माने उल्टा कबानानि सिनायो आबाय सिस्टेम Nabano naitodi norok ani bulong no payasak norok bayre phaye bahike ma tongkha nangle khaimagla bayre wang nogor abar rai tomane abon sawani pokhe je samang tangai gamga tonai borole tongde borno kuno phanaiya jar tonan musungnai borole toman no angna phariya abon bagai sawo nge naitongni norok payasak ani bulong no nge taibon Noi tong ang no thangani phuno nga tini satao train kanai asungno video rong nai thokja kangke like khai di tai subscribe khain tapok de asana hambai